Minggu 22 November 2020, sahat tu Minggu 21 November 2021. Laos martangiang ma hita di bagasan rohanta be. Saonari jangkon nama goar ni angka na monding di bagasan sataon tolu parhuriaon on. Na parjolo, Mutiara Panjaitan, Ompu Ranap, monding tanggal 6 Desember 2020. Tutup umur 84 taon, sian Lumban Tonga-tonga. Dua, Peter Manurung, Ompu Charlie, monding 28 Desember 2020. Tutup umur 84 taon, sian Lumban Sitonggor. Tolu, Jannus Sinaga, Ama Resti, monding 11 Februari 2021. Tutup umur 62 taon, sian Lumban Sinaga. Opat, Pontas Sirait, Ompu Sirli, monding Jumat, 7 Mei 2021. Tutup umur 82 taon, sian Parbagasan. Lima, Lukeria Simanjuntak, monding Kamis 27 Mei 2021. Tutup umur 89 taon, sian Parsiunong-unong. Onom, Hartati Sianturi, Ompu Nastiur, monding Senen 19 Juli 2021. Tutup umur 69 taon, sian Lumban Simbolon. Pitu, Rumina Siahaan, Ompu Dewi, monding Kamis 5 Agustus 2021. Tutup umur 73 taon, sian Jalan Pematang Siantar. Ualu, Sabia Pargiangan, Ompu Parlin, monding Jumat 6 Agustus 2021. Tutup umur 95 taon, sian Lumban Butarbutar Simukulukul. Porman Tambun, Ompu Boi, monding Sabtu 14 Agustus 2021. Tutup umur 83 taon, sian Parsibuto. 10, Sabar Manurung, Ompu Parulian, monding Jumat 10 September 2021. Tutup umur 79 taon, sian Lumban Martintin. Kanne Nainggolan, Ompu James, monding Rabu 29 September 2021. Tutup umur 84 taon, sian Na Rumambing. 12, Erika Sitorus, Ompu Perri, monding Jumat 5 November 2021. Tutup umur 96 taon, sian Lumban Garu. I ma na monding di hurianta di bagasan sataon on. Amen. Hata ni Tuhanta mandok di Parjamita tolu. Martiti be do sude nasa na tinompana. Adong tingki tubu, adong tingki mate. Molo tabo pangkilalanta, unang lalap hita disi. Molo hansit jala parir pe ndang aha, boto ma, martiti do las ni roha dohot na hansit i. Unang lalap hita di portibi on, parsatongkinan do ngolu i. Marende hita. Parningotan pinamoting on paingothon hita, ndang dison sampulu ni ngolunta. Ndang di portibi on tujuan dohot sinirimon ni rohanta. Surgo i do sampulunta dohot sihirimonta. Surgo i do na tongtong. Marende hita, laos hundul ma hamu. Martangiang ma hita. Jahowa Tuhannami na manompa hami sian ombun ni tano on. Parsatongkinan do nasa na di tano on, suang songon i nang ngolu ni angka na tinompam, nang hami jolma pe. Atik pe Tuhan sumurut hami sian angka na tinompa na asing, alai na laos salpu do tadingkononnami, na ingkon marujung do ngolunami sian tano on. Ai ndang adong boi hami na manahan asa lomo ni roham, jala sapudi Ho do ngolunami, mangolu manang mate pe hami. Ndang adong hagogoonnami na boi pangasahononnami di adopanmu na badia i. Ndang guru di hami ngolunami, dagingnami, guru di Ho do. Ai Ho do na manompa, jadi-jadi ni tanganmu do hami, sapudi Ho do ngolunami, jala guru lomo ni roham do nang nasa na tinompam i. Songon on do ngolunami on, na so adong gogo, na so adong boi sipangasahon sihirimonnami, na boi dipandusundusan Ho i. Ndang adong hagogoon nang hasangaponnami di adopanmu na badia i. Alai ala ni asi ni roham, dipatau, dipadiri Ho do hami gabe sitean harajaonmi. Ala ni i, ale Jahowa, apala di Minggu sadari on di ujung taon parhuriaon on, di parningotan ni angka naung boti marningot hami angka dongannami, angka ruas ni huriam HKBP Sirait on. Torop na Tuhan naung manadingkon hami, naung manadingkon portibi on, naung manadingkon ulaonna 12 halak. Di tonga-tonga ni pardalanan i Tuhan, ndang boi so marsak, ndang boi so martutup hian, ndang boi so manetek i do ala ni angka parsirangan i. Alai mauliate ma Tuhan marhite-hite barita-barita na uli, i do na manirai, i do na manondangi roha nang pingkirannami, jala i do na paborhathon hami mangula angka ulaonnami, mandalani angka sidalanannami. sitaononna, parungkilonna, asa boi tarungkupan nasida, holan ho do pangalualuan nami Tuhan. Di tongatonga ni pardalanan ni ngolu ni jolma na di portibi on, nunga ditumpuk Ho jala nunga dipasahat Ho i Tuhan, pintak ni 70 taon. Molo marhagogoon, dear sahat tu 80 taon. Jala las ni roha nasida manghangaluhon i. Alani i ma ale Jahowa Debata Amanami, di sandok pardalanan ni ngolunami, mangido do hami tu adopanMu Tuhan. Asa lehononMu di hami hahipason, lehononMu di hami gogo, margogo hami Tuhan mangurupi angka ulaonnami, margogo hami Tuhan mandalani angka sidalanannami, margogo hami Tuhan di parsaorannami di tongatonga ni rumah tangganami be, di tongatonga ni na humaliang hami, tarlumobi manang di tongatonga ni huria on. Jadi Jahowa Tuhannami, di partingkian on Tuhan, tongtong do pasahatonnami daging dohot topinami. Asa pardisuhanMu pargogoanMu ma Tuhan, molo tung adong sian tongatonga ni huriaM na gabe di angka haporseaon i, asi ma rohaM Tuhan, marhitehite Tondi Porbadia ma na maringan mian di tongatonga ni roha pingkiranna. Nang pe sian ruas ni huria, di tongatonga ni angka pardalanan ni ngolu, di tongatonga ni angka parngoluon nasida Tuhan, di angka dalan ni angka hamaolon i, urupi ma nasida. Jala laos di bagasan tingki on ale Jahowa Debata Amanami, tongtong dope tagodang hami Tuhan, ndang marna salpu dope panahit songon i ma Covid-19. Alani i pargogoanMu ma hami Tuhan. Dongani hami Tuhan, jala sisada roha sisada pingkiran hami nang dohot pamarentanami, laho memutus mata rantai Covid-19 on, asa tumimbul salpu. Ale Jahowa Debata Amanami, huboto hami jala hubege hami barita, nunga las rohanami di angka minggu laos salpu, ndang adong be ale Tuhan barita Covid di tongatonga ni kabupatennami on. Alai di tongatonga ni parmingguonnami sadok hubege hami angka informasi Tuhan, nunga adong pitu halak di Toba nuaeng. Alani i lam patau ma hami Tuhan, laho manjamothon hahipasonnami, laho manjamothon protokol kesehatan i ale Tuhan. Na hami sandiri do na manjamothon dirinami, manjamothon punguannami, manjamothon luatnami, manjamothon kabupatennami nang negaranami on. Asa unang ma adong sian tongatonga ni ruas ni huriaM on ale Tuhan na terpapar Covid-19 i, nang sian tongatonga ni portibi on. Salpu ma i Tuhan, pargogoi ma hami Tuhan, jala lehon ma roha na unduk di hami, laho mangulahon hombar tu naung tinondokhon ni pamarentanami. Di tongatonga ni minggu sadari on, di angka ruas huriaM na marlas ni roha, marhitehite angka pesta pamasumasuon, marhitehite angka hamauliateon dohot angka hahipason na pinasahatMu tu angka ruas ni huriaM, marpanumpak ma Ho Tuhan, mamasumasu ulaon nasida, mamasumasu keluarga nasida, nang mangaramoti pardalanan nasida. Nang angka ruas ni huriaM na di bagasan angka hagaleon, tarlumobi tu angka parsahiton, urupi ma nasida, pasupasu Tuhan, marhitehite angka ubat na pinangan na niinum nasida. Asi ma rohaM di hami Tuhan, di bagasan goar ni AnakMu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, hupasahat